La vidéo-agi i kenwi a Leqbayel, ay atmaten-iw, a tisetmatin-iw. Ass-agi la vidéo-agi mačči am les vidéos iɛeddan. La vidéo-agi elle est spéciale. Usiɣ-d bac kan ad awen-d-iniɣ belli en fin de compte tesɛam lḥeqq les commentaires ay d-tettarum akked les messages ay d-tettarum, teqqarem-iyi-d toujours a Sisi hder s teqbaylit, ṭixer-ikem ur hedder ara s tmeslayt nniḍen. Acku ur nettpréciser ara exactement. En fin de compte tesɛam lḥeqq. Parce que ass-agi beddat, ass-agi découvriɣ-d belli en fin de compte aṭas i nexneq s tmeslayt-agi-nneɣ. Lemmer ufan ad aɣ-supprimin akk si la terre. Lemmer ufan ad aɣ-kksen oxygène, ad aɣ-t-kksen. Malheureusement, armi d ass-agi i ẓriɣ la réalité-nsen. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d anwa-ten. Seg wass-agi d asawen, a Leqbayel, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ yakk les vidéos-inu s teqbaylit. Akken yebɣu yili truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ armi d laṣel-ik. Nekkini d taqbaylit, u ad qqimeɣ d taqbaylit, u ad mmteɣ d taqbaylit. Tameslayt-inu, win i tt-ifehmen, merḥba d lɛeslama. Win ur tt-ifhimen ara, awer tt-ifhem, ur d-tuqiɛ ara lmeɛna. Ar deqqal-nni, win i yebɣan ad ifhem taqbaylit, ad tt-iɣer akken i neɣra nekkni tameslayt nniḍen. Fehmem-iyi-d. Semḥet-iyi di leɛnaya-nwen, tesɛam lḥeqq, nekkini d weltma-twen, kenwi d atmaten-iw, kenwi d tisetmatin-iw. Allah ɣaleb, lliɣ ɣelṭeɣ, ass-agi rectifiɣ iman-iw. Ass-agi ẓriɣ belli d acu-tt lqima n teqbaylit, d acu-tt lqima n tmeslayt n teqbaylit. J'espère que tfehmem-iyi-d. U syagi d asawen, taqbaylit deg imi-w. C'est bon, dayen. Ad ten-yeǧǧ Rebbi ad ɣ-ttɛassan ala nekkni. Ad ten-yeǧǧ Rebbi rɣan ala fell-aneɣ. Ad ten-yeǧǧ Rebbi ttasmen ala seg-neɣ. Qqaren-ak, afus ur twaḍ ad tɣeẓẓeḍ s udem-ik. Eh oui. Nekkni de toute façon, si zik nettwassen d acu-yaneɣ. Taqbaylit nnif d lḥerma. Taqbaylit-nneɣ tefrar-d gar timura. Tamurt-nneɣ d tamurt n laṣel, d tamurt n nnif, d tamurt n lḥerma. Bɣan ad aɣ-ssamsen bessif. Mi ass-agi walaɣ-ten, ẓriɣ-ten, découvriɣ-ten-id ɣef la triste réalité-nsen. Lḥemdullah ya Rebbi, c'est pas trop tard. Imi d-ruḥeɣ rectifiɣ l'erreur-nni-inu. Tanemmirt-nwen. J'espère que ad d-teǧǧem akk dagi les commentaires.